Kakipah lheh jengin, chulai houbung mite, kimelmu kidong nom kasa mama jengin. Phat hi anop diu lai chun, ikichon mun tho uvin kaka le. Tuhin kichot tu hung hah tan, kum ni kum thum jou a khatvei kichot tu nana kamun in aumin. Chule Kangpokpi langa kona jong ahung kan pachat lheh jengin. Kangpokpi langa pat a hung ho jouse kan pachat dan chu lampi kihet eija chu na, kangap lel ten ahin. Gari neo a hung loi, ahilou le, hiti chun means chom chom a hung loi. Pachatna nasatah kahin pe uve. Ipi le tuni hin, divine service phat kino behseh louvin, kahin saupi tah sei ding hipon, chomcha hijongle. Lungnom tah in Pathen lamsang pumin phat namang khom hitiuvin. Bible a minbu kiti Numbers bung 22 a pat bung 24 kikah hi Balaam thusim ahin. Israel te gamthip a um jing lai uva. Amaho hin kitepna gam, kitepna gam ti tau tive. Gamtep gam chu ahung lut kon uva chu amaho hi ating jou khat cha um talou in. Jericho khopi ho loi, ahilou le Edom khopi ho loi, lam, leng chom chom hin nasatah a gin uva jao a. Amaho hi ting jou ding koi ham ti lai tauva hin. Khulanga khun, tulai pao a Iraq gam a khun, Mesopotamia gam langa khun, Edom gam langa khun. Themgao khat aumin ama chun mi agaosap a le gaosapna changin. Amang, phatthei api, bohna api ahile. Phattheina chang jing uvin, a incheng thei jing uvin. Ama chu gakou hitiuve tin, hiche themgao minthang tah chu agakou tauvin. Ama min chu Balaam ahin. Ama hi Israel mi ahipon na, Israel mi hilou ahi. Ahivanga chu Pathen in ana houpi jing, Pathen themgao khat ahin, Pathen toh kihou a, chule Pathen toh kimuto jing. Pathen aw ja thei mi, chule aman jong asei Pathen koma lhung jing. Pathen mi tah khat ana hi. Ama chu agakou tauvin, ahin, polang mi ho chun, Pathen chu mu louvin, hichepa chu mu uvin ahile, hichepa chu tulai pao a, maiba maibi ahilou le, kiha gao theina. Mi bol thei lentah dan angaito uvin. Ama hi phunsan sah ute, phunsan, na, tulai maiba maibi thusei tama khun. Phunsan sah ute atiuvin, agakou uvin. Pathen toh kihou ji hi lam chu helou in, heleu amaho chu Pathen koma eitaopi u le o, tia sei diu in. Ahile, Pathen helou te chun, Balaam chu agakou tauvin, hiti chun Balaam chu, lengpa Balak chu ahin. Balak toh Balaam kikah hin thu tampi hung um tan, achaina hiche themgao mipa chu Pathen thu a konin lamvaina ahin nei kha tan ahi. Ti chu ahin. Hiche thu chomcha kihoulim diuvin, masapen tah in, chomcha taona hin mang kate o. Kihung tao kate. Hatchungnung pen Hepa nangailutna kidangin. Tuphat divine service a nathupha Hepa nangman neipeh u hi kahin seikhom kit diu ahin. Hichea haosatna tampi, hetna gilna tampi, mitvahna tampi um, kipa le thanopna tampi um, hiche nathugil a konin neihetsah uva neipe tei diuvin. Kataona neisanpi diuvin, Pakai Jesu Christa min thengtah in nakoma kathum kit uvin ahi. Amen. Sopite ho, Bible ipansahna diuvin, Peter thot 1 bung 2. Peter thot 2 bung 15 joh. Gasim khom ite khatvei. Lamdih dalha a, lamdih louva, vahmanga, thildih bol lou, thildih lou bol a, sum lam ngailu a, Beor chapa Balaam lampi chu juija ahiuve, tin. Chaina kisun tan ahi. Khonunga mite ho nasatah a Pathen a kona alamvai ding u chu Balaam nungjui, haosat, nei le gou, minthan. Ahilouleh, loupina ngaichatna, nasatah a Pathen a kona lamvai ding u. Amaho jouse chu themgao Balaam nungjui ahiuve. Ama khonunga che ahiuvin ahi. Ti chu ahi. Second Peter bung 2 chang 15. Lamdih dalha a, dihlou bol a sum ngailu, Beor chapa Balaam lampi chu mitin in ahin jui ding u ahi, akiti ahi. Lamdih chu Pathen lampi ahin, Pathen lampi a kona kikal jouse chu lamdih lou ahin ahi. Tulai ivet uva le leiset a hin lamdih lou jing jing tampi um in ahi. Bible jao louna chu lamdih lou hi jing, sopite. Bible jao thei louna chu lamdih lou hi jing. Taona thei lou chu lamdih lou hi jing. Pathen in phatthei boh thei lou chu lamdih lou hi jing ahi. Hijeh chun lamdih lou a kilamdoh. Sum, loupina, minthanna, melhoina, ngailutna, deisahna, mi toh kivop theina, mi pachatna jeng jong, mi seiphatna jeng jong, lamdih lou, thil dih lou bol jeh a mi tampi kipachat a, mi tampi hung minthang hi agamsung uva kaven ahile. Lamkai lentah tah hung khu, min apachat vang khu, asung langa achondan u dihlou tampi kheudoh thei tampi um e. Officer lentah tah ho jong. Ivet ahile, Officer hina uva khu, Pathen na nasatah a hin tou uva, Pathen mi dan a hung kilang ji vang uva khu, atamjo khu hoitah a kheudoh be ding, phetdoh be ding hin anoiya, mite jasah nom lou, mite musah nom lou, tampi um kit ji ahi. Sopite ho, ahin mi tampi kihetmosah tai. Chondihlou na pa chu mite kihetmosah in, polanga sei phat phat ding, kitutu ding, ahilouleh polanga angai ngai a hoi hoi a sei kiti chu thilpha ahi, ti chu. Mite kilungtuna ahitai. Hiche chu tulai vannoi religion, vannoi hou chu ahitan ahi. I sakho thahbeh chu ipi ham tile, kiseiset tu lou ding, kidem tu lou ding, kipho tu lou ding. Panna beh a kidem ding, kipanna beh a kipho ding tina ahipon. Bible in ipi asei em? Thudihlou chu sosal uvin ati. Chondihlou a konin, chondihna lampi a puilut kit un ati ahi. Ahin, tuni hin Ezekiel bung 33 a khu, khunga pa ngansena kipe. Isaiah bung 6na a, kamite chonsetna suhthengpeh in, tia, kasol ahi, tia Isaiah kisol a. Ahilouleh, Isaiah mama, bung 56 ham, bung 58 joh hin ham na. Kamite chin lang, gahil in lang, achonsetnau phondohpeh in, tia. Tuni khoa lam dihlou a kona lam dih lang joh hailut dinga hi Pathen in eingansenau hi koiman tong nom talou ahi. Ajeh chu ipi ham tile hiche ho isei teng le, chonsetna thu isei teng le, angai ding mi lhom jita, akikhom ding mi lhom jita, akipah ding mi lhom jita, akihou thei ding mi lhom jita. Chijeh a chu tulai a hi, ichon dan dan, ichon, idei dan dan i um diu, ikikhop ji diu, ahivang ichonsetnau, ikiseitopi lou diu, ikiphontopi lou diu, ikimto diu, ahoi hoi a ikiseiphat diu, ikipachat to diu ti hi vannoi Christian chondan, eiho gamsunga jong ichondan hung hitan ahi. Hijeh hin koi ham, lhachat pa natoh ding, khunga pa natoh ding, kelngoi ching pa natoh ding tong dinga chu kivat mama jing tan ahi. Gamsunga thupha phong ding le chonsetna phong jal ding koima um talou. Tunia iphon lou ding le, Thuhilpa bung 12 chang 14na khun, muthima kitong ho jouse jong kiphongdoh thotho ding ati. Muthima kitong kiselguh ho chu thutan ni le kiphongdoh ding. Thutan ni masanga tua iphongdoh uva, tunia kisemphah u chu Christan eideisah u ahi. Hijeh chun tuni khu hin, kouna o koiham asam dinga, kouna o akisap tah le koiham angai dinga ti alhom mama jing tan ahi. Hijeh chun lam dihlou a kilamdoh minthanna atam mama jingin. Lam dihlou a kilamdoh melhoina, pachatna, deisahna, kingailutna ho hi ivet na le mite tampi tah kingailu jiuvin. Akingailutna khu dihlou thu ngen chan jeh a kingailu jiuvin ahi. Khat a kona sum mu na thei ham, khat a kona thil dihlou bol na thei ham, khat a khat chu ipi ham khat a manchah nom jeh a thil dihlou thu a hi kikhut jou uva kingailutna nei jiu. Hijeh chun tuni khu hin hitobang lam dihlou a kona ga hung sohdoh, kilamdoh, von hihen lang, melhoina hihen lang, samthao hihen lang, kengkoh hihen lang, school te hihen lang, me tui tui hihen, asa hihen lang, nga hihen lang, in nom hihen lang, banga mi lim kitah hoi silsel hihen lang, i phone u hihen lang, i gari u hihen lang, i thingkung u, i inmai u, i un u, i jakai ho jouse lam dihlou a kona kilamdoh ahi a le chun, Baal lampi, Balaam lampi, Baal houna lampi a chu lut ihiuvin ahi. Balaam chu mi phatah ana hin phat khat chun, Pathen toh ana kihou thei kiti chu thina hinkho nasatah, vannoi chonsetna kona, Ur khopi a kona, Haran khopi a kona, Abraham kikoudoh banga chu, phat khat na chu Balaam chu Pathen in mithenglou, Mesopotamia gam a mithenglou Pathen hephalou lah a kona koudoh, ama toh kihou thei Pathen chu, hitobang mi chu nasa mama jing ahin, phat khat jou chun ama hi ahung chekhel tan ahi. Sopite ho, ipi val a chekhel ham tile Pathen toh akihouna chu atuhdet lou jeh a, veilam tah sei ding. Bible toh kituh a, achon talou jeh ahi. Ama thusim chu neokhat isei diu kanom in, lengpa in sum tampi ahin pe kut phat chun ama hi alunggel hi ahung boi tan. Sum hi natong thei tah ahi dan na. Sum natoh hat dan chu nasa hi o. Sum chu min ahin choi a, inei bolpi lou, lakh khat napeh nge, lakh ni napeh nge tin. Imo lunghan thei lou chu. Ilah nom lou le, mai thei sil sil an na. Ya, kive teitei ve. Anom hi kadei hi ti chu mai thei sil. Koima in sum thahatna hi underestimate bol thei lou hi. Kimu nep thei lou. Sum nasat ji chu. Balaam jong chu hitia chu sum masanga chu, sana dangka masanga chu, alunggel hung kikhel kha hi chu. Thil bei lou chu me. Hijeh a hi ama hin, Pathen in nache lou ding Balak lampi a chun, lengpa in ahin kouna a chu nache lou ding ati a chu ama in lunggel nom talou chu. Alunggel nom, ipi dinga Pathen in ka inchen ding adei lou hinte. Ipi dinga Pathen in hichan a vaichatna tuchan a kahin thoh a. Ibola tuni khoa, mit theina ding, inchen theina ding, neocha khat kahin nei hi a, ajah da hinte. Ka inkhum khat beh kitun doh leng. In mai lampi neo khat beh kisem leng. Ahilou le lupna ho jong mi ahung ting jong le lupna kisu kanei poi. In mai jong touna ding um poi. Hichu neocha khat beh kisem thei leng pha dinga. Ibola Pathen in Balak kom langa chu lengpa kom langa nache lou ding ati hinte. Tia lungphamo ta chu. Hijeh chun ama hi insah te gari, inlhang te car ti taute tulai pao. Insah te building. Ahilou le lampi a mi ipi ham tulai pao sei dinga chu phone hoi tah tah choi te ho chu an ot cha ta na hi. Ahilou le, sah langa gam len tah nei te khu an ot cha ta na hi. Achena lamlhang a chun hotel a chun, mi khat mi hausa tah, masanga imacha hi behseh lou tua hi. Hausa mama jing smart tah suit le tie hung kivon a le kati ama jong khuti thei le kei hung pi, ipi dang kahi mo dia. Ti khat chun. Hiti chun ama hin deichatna khat chu ahin nei tan. Lamsah lamlhang a thil mu ho chu an deicha tan ahi. An ngaicha tan ahi. Hijeh chun deichatna, mi thil na otchat lou ding kiti Ten Commandment. Thupeh 10 lah khat chu abot keh jing tan ahi. Adihlou hi het mama jing. Adihlou hi ahet vang a chu ibola bot keh. Masanga bot keh lou, tua bot keh thei ham tile. Masanga chu sum umlou chu, sum umlouna chu, sana dangka umlouna chu chonphat jong phalou chu. 10,000, 100,000 nei tilou chu kadei poi kiti ding chu na, ijong. Ahivang mi khat chun sana tum in pia le. Ti tuni le, asam nei chu api lang sana tum kila jing ti hen lang le beival na. Ti time a chu, asum chu, athil chu hung um phat a chu, amau, amit tol liu ta chu tulai pao sei dia, alunggel kidang jing. Tijeh a chu amu ding sadim a um phat a chu akoma um ta jeh a chu lunggel kikhel ta. Tulai a eiho chu sum le pai muna ding lampi hung man lunggel kikhel jing. Minister ham khat toh kihouna ding um a le, ama hi MLA pa mi hin, ama hi minister pa hin, contractor pa mi hin, ama hi chilanga mi hin, chilanga mi hin ta. Tui tan. Pathen thu hephalou mi hijongle, chonset bol mi hijongle, nei le gou a kitah lou ahilou le, lamdih lou a kilamdoh thil tampi nei mi hijongle, tulai pao a chu a minister mi ham, mi thupi khat mi ham, officer mi ham ahile chun, eiho tui tah a kakija bol jeh a kakihoupi jeh a nunga kithei lele ji chu. Ka upa chu tuni Sabbath ahung jao thei tapoi, minister pa hung am dan chu. Hung thei tapon, DC pa nan kou ji. Tuni a chilanga sum abun pi, mi tampi a ding sum abun pi ji. Sabbath ni hung jao thei tapoi. Ka u ham, ka nao ham, ka nu ham, ka pa ham, ka pa chu na. Kei jong tuni khu hi as Sabbath ni chu ka jui nom mama jing in chilanga. Bol ding khoh tah mi sui khat in ka kai ding ngai tan, ka kai lou a le ka sum mu ding dan khat bui ding hi ji chun. Ka gam, ka kihounau chu bui ding hi ji chun sui ka kai ngai tai ti chun. Ipi ham chu khat chun ei kou doh jiu ta chu. Sabbath sanga in tui nau khat chu. Sopite ho, thil hi lhepna kiti hi i kom cha khat ahung ting le hin kimo dou jou ti lou. I kom a um lou ting le dou kha lou. I kom a hung ting le i deichat khat, i ngaichat khat, i vetnom khat ahung ting le chun Balaam jong hi themgao hi vang chu. Pathen in akimupi jing, kihoupi jing hi vang chu. Amasanga sana tum lentah khat ahung kichoilut phat a chu lunggel jat chom ta. Thupeh 10 hi khat i bol keh jongle aban ban a kibot keh. Mi tampin iti dan in hichepa khu ana kikhel ta na lom lom e, masanga chu la Pathen mi toh kiti jin. Mu thei lou a thupeh hung kisukeh jin. Ochatna lungthim, gulchatna lungthim, jonna lungthim, tolthana lungthim, mu thei lou chu hichea hung kipan ji. Mu thei lou chu mu thei a hung um teng le thupeh khat le ni kibot keh ji talou. Thupeh jouse chu mu thei nasatah a tolthana lungthim, lunghanna lungthim, phulahna lungthim, nu le pa jalouna lungthim, Pathen ginlouna lungthim, ahilou le Sabbath isah lou tah hinkho manna ho chu hung kilang ji ta chu. Hijeh a chu mite ho hi akikhel loi, akikhelna lom lom e, kum khat kum ni kah masanga chu lhagao mi tah hija iti ho. Kidang lou chu. Pathen thupeh mu thei lou a khat apal keh teng le abana khat apal keh uva. Chomlou kah a hiche meikong chun achup khup jing a. Peter thot 1 bung 5 chang 18 vel a kum. Nahon nakidoupi chu Satan Diabol. Humpi kaipi banga mi bah gam jing dinga, koi kanemang dem tia ngah jing ahi ti chu nahet lou u ham? Eihon iti dou thei diu, icho thei diu chi lou chu kidelpi pau. Hijeh a chu dan ibol keh uva Pathen dan, Ten Commandment lah khat ibol keh ni ni chu ikiven nau mang jing. Ikiven nau tho chu isuh keh jing le. Chuchu Satan hung lutna, Aban chala Satan chun eiho chu asoh a eikan uva, eiho chu va kona chu toldoh thei ji lou ta. Chujeh chun tuni khu hin, hiche Satan natoh thei hat ji chu underestimate bol thei lou ahi. Sopite ho, Balaam chun alhagao chu ipi ti ajoh mang am tile, lengpan sana dangka tampi ahin choipeh a chu na, alhagao joh mang ta chu, achan ding chu adei behseh jeh a chu, Pathen thu chu chomkoi a. Ahile Bible a Pathen thupeh palkeh alhagao mansah ho khat le ni gasei kit ti vei jo a. Khat, Judas Iscariot toh hung kilou thim. Judas Iscariot jong chun Jesu hi dangka 30 a joh mang. Dangka 30 a joh mang. Judas Iscariot Jesu Christa dangka 30 a joh mang chu abihtah a chu Jesu Christa ajoh mang hilou a, ama le ama kijoh mang ta. Dangka 30 bou kikhong chu la, aman alhagao amansah ta chu la. Mi kimkhat in Sabbath init lounau hi ivet na le sum 1000, 2000, 5000, 10000 jeh a Sabbath in palkeh jiu chu na. I Sabbath palkeh u chun aban a chonset in aban in puilut kit jiu chu. Ajo jo na le lhagao theng umpina chu eiho ichung uva um thei ji talou. Pathen lhagao in eiumpi ji talou. Chuteng le chun manthahna lampi ache jiu. Abang kimkhat chu abei lam dan chu cigarette khat, cigarette chep khat mei mei a Pathen lhagao theng in adalha thei chu. Amaho le amaho kijoh doh ji. Ajeh chu, hichea kona chu aban chal chu. Adam le Evi chu gabi ti hin ti le. Theiga pum khat bou a hi alhagao hon ajoh mang chu. Anasat dan chu na. Amani imacha gei to hi theiga mei mei mo. Hi cigarette khat mei mei mo. Talap khat mei mei mo. Sikhar bom khat mei mei mo. Khaini bom khat mei mei mo. Ju jan khat don khat mei mei mo. Party a khat bei kava doh mei mei mo. Sabbath ni khat kapalkeh mei mei mo. Imacha thupi hi ve. Khatvei kaloi lui hol a kaga loi pi thupi hi ve. Khatvei thilse kaga bol a jon lungthim ham ahilou le phone a thil dihlou khatvei kaga vet mei mei chu athupi hi ve. Iti ji. Thupi lou mei thei chun mihem mit mu a, mu a. Ahivanga hiche thupi lou neocha khat na kona chu ilhagao ikijoh mang jiu. Ajeh chu hichea kona chu lhagao thina lampi iche u chu kikaldoh jou di talou. Ichang uva thaneina um talou. Pathen dan isuhkeh niu le. Hiche thopal bang chun Satan ahin puilut ji a. Hichea kona chu thi khao a eihen jiu, eiho kitoldoh jou di talou. Hijeh a chu tuni khoa hi chonset thanga oh jouse ivet na le amahon Pathen dan asuhkeh apalkeh jiu a chu chonset thanga oh jiu e. Tunin jong Balaam nungjui jouse ivet na le vannoi a hin Pathen dan palkehna hi bou in ahi. Pathen in ahelou themmo chan ngei pon ahi. Hena sasa themmo chan. Eiho vang hiche cigarette chun khat, thei pum khat, ju bottle khat, jeep khat, gam pari khat pari som ti tau ti. Hiche sanga jong manlu jo hi ko ham na. Nang le kei manlu jo ti chu na. Ti bang a chi, ajipa hung Lalthima le ajinu ho hin. Kajipa chu tulai lal hin chang ha bol lai ta hin. Asan chi chu peh khat don don ko ko ki do do thei na ding ti chu. Numei ho hin aji ti a phal ti ji. Ijat na phat kahe ji a chi kasei ji. Aji ten an don don a cheina le, an don don chu ngah thei lou phat na chu moltum khat, ni khat le ama chunga moltum hung lhung thot kit ji ta na. Kingailutna chu, lam dihlou kingailutna chu, kana hi ji dan chu. Hijeh chun tuni khu hin, Christa kona petdoh kiti hi. Tijat um dan dan chu. Hijeh hin tuni khun kiven behseh ti pu ti sopite. Vannoi toh kikhen ding atin Jesu Christa in. Setna jouse toh kikhen ding. Vannoi toh kikhen ding. Chonset toh kikhen ding. Muthim toh kikhen ding. Belial toh kikhen ding. Tahsan loute toh kikhen ding. Nahon amaho toh kibahna khat jong nanei pouve. Sopite ho. Ineh idon u jong. Vannoi toh kibang thei lou chu la. Itoh dan, isum hol dan u vannoi toh kibang thei lou chu la. Hilou ham na. Office a che dan jong vannoi toh kibang thei lou. Kivon dan u jong. Imacha vannoi toh kibahna umlou. Chita i mit kim khat. Ai, chipa ko chinu ahi behseh, chite jong ahi behseh, talou behseh. Ake Pathen misa ve, ati ji na. Ati le ti ta tau, Bible ijui lai siuva chun vannoi miten eimu dan u jat chom jing ding. Vannoi miten eitheh diu nalai. Hijeh hin tuni khu hin, Balaam banga hoiti jo ilhen diu ham. Vannoi ilhen diu ham. Vannoi toh kijolna lampi a che diu ham. Ahilou le Bible chu kichehsel a ijui diu ham. Sopite ho, vannoi lam jong ivet diu ahipoi o. Hijeh chun tuni khu hin, Pathen chate chu Balaam lampi a kiche thei lou hi. Lengpa in, athusim chu gasei le, Minbu 22 na ahi. Lengpa in Israel te hi akichat ta chu. Amaho hi Canaan gam hung lutna ding uva hi. Pathen in thanei tah a kithopi chu, leng dang ho, lenggam dang ho jouse asuh gep lala jeng. Hijeh chun Balak lengpa hin themgao pa koma chu, Balaam, chite ho hi nei gaosap peh in, kakicha behseh jeng tai, ati. Balaam chu ahungin, hiche masang chun, ama hin, lengpa hin sum le pai tampi asol tha in. Asol tha in ahile, Balak chun sum le pai tampi toh asol tha in ahile, Balaam chun ipi asei tam? Minbu 22, Numbers 22, chang 7 na kaga sim nom e. Moab upate le Midian mi upate chu akhut uva phunsan man ding akichoi cheh uvin, hitichun Balaam henga hung lhung uvin, Balak thuthot, athupoh u chu ama ape tauve. Hichun aman jong, Balaam in jong asei tan, ajah uva asei jin, tujan hikoma geh tadiuvin, Pakaiyin kahenga thu ahin sei dungjuiya, keiman nangho henga thu hin nungpoi kit ing kate, atin, jan ageh sah tan ahi. Sopite ho, Balaam chun Israel mite chu nam deilhen ahi, Pathen umpi le Pathen puidoh kidang tah, Egypt a kona ahin puidoh a, twipi san ahin palgal kai uva, gamthip a ahin puilhung uva, kum tampi tah neh ding kimu louna gam a hi, neh ding ning lhingset a Pathen in gamthip a ahin umpi a, ahin vah a, nam lhingset ahin soh kit a, hitia chu lenggam kiphut detsa ho koma hu ahin nei uva, hitia asuh chimit jeng uva, thahat tah a hung ahi jeh chu Balaam chun hoitah ahi. Balaam hetmona ding umlou ahi. Pathen mi ahin, Pathen in Israel te amapui ahetsah ahi. Ahetsah ahi. Ahin aman kihetmo sah tah in, sum chu amu phat chun athanom mama jingin, ti sottol le lengpa sottol le te koma chun, ana khongai tadiu vo, chomcha khat tujan Pathen hin dong inge. Pathen toh ngai lou ahi. Pathen hetsah in, Pathen adeilou ahi, ati jing thei. Ahin aman jan chun Pathen dong tai. Khat te ho chu agisah in, khat te ho koma chu green signal ape tai. Oh, ai, na um tadiu vo, ipi le lampi khat ngaito nau te, tina ahi. Ama hin, ka Pathen in ipi sei em, hin dong kate, ti, ki Pathen misah tah a gasei kit chu na. Pathen misah, ki misah tah, ki Pathen misah tah. Asum holna chu phongdoh nom lou a, asung go sum ahol bou in ahi. Hijeh chun Pathen in ipi sei thei ta, aseipeh tam tile, hiche mi ho toh kilhon a nangma nache thei lou hel ding ahi. Chang 12 na chu. Chule, hiche mi honpi ho jong hi nagaosap thei lou ding ahi. Ajeh chu amaho hi phattheiboh changsa ahiuve, ati tan ahi. Balaam kam chu Pathen in aseipeh tan. Aseipeh phat chu ama hi lungna mama jingin. Ahile, ajingkah chun, hiche sottol le ho koma chun, ahipoi, ka Pathen in nangho koma, nangho toh kilhon ding eiphal tapon, hiche chun nangho che tauvin ati. Ahivang ama chu dah kisa mama jing. Ahile, Balak lengpa koma chu akilhut phat uva chu thu chu, Balak lengpa chun, ahipoi, hiche Balaam themgaopa hi, ama hin sum angeh be hinte, na, sum angaichat hinte. Tulai pao a chu, lakh 1 kipe chu asit hinte, lakh 3 pe uvo, lakh 5 choi tauvo ti. Mi jong tam cheh, mi jong smart cheh. Tulai pao chu gari, jeep le car nasatah a kitolsa chi tau. Sana dangka von jong tampi achoisa. Hijeh chu, iti tam tile, Zippor chapa Balak chun, chang 16 na chu, kahenga nahung na dingin, imacha kisuhmosah hihel in. Ijeh inem itile keiman nangma min cheta kabol ding, kaminthansah ding nahi ti. Ipi hijongle nangin nasei jah jah chu kabolpeh jing ding. Hung tei jin lang mi honpi hung gaosap in, ati. Chang 15 na chu ivet na hile, leng le lal chapate atam jep amasa ho sanga jong ajep hoi um asol kit in ahi. Amasa sanga tamjo, sum jong tampi achoisah tan ahi. Hiche phat chun, Pathen mi tah dan a kingaito le min angaisang mama Balaam kiti pa chun, amu phat chu kidang san na, no ti theilou chu sopite ho. No tina ding lampi um ji talou chu. Chijeh a chu, sottol le ho koma chu, ana khongai tadiuvin, Pathen in dong kit inge, Pathen dong kit a mi thu umlou in na, sopite ho. Pathen chu kikhel thei lou chu, nang le kei tabang iha sei anung ding hoi lou chu. Pathen chu nabol lou ding ahi ti chu, kikhel thei lou chu, abol lou ding chu. Ahile, jan a chu Pathen adoh kit ta chu. Pathen hi alungdong tai, ti taute tulai pao chu. Pathen in, nache nom mong hile che in, antipi ta chu. Ajeh chu ipi ham itile Psalm 81 kasim nom e o. Psalm 81 na ahi. Chang 11 na ahin. Kamiten keima ogin ngai nasa in anei pon, Israel in jong khohsah dingin eigel pouve. Pathen ogin chu nasa angai lou, anei ngaito lou. Khohsah jong koi talou. Chang 12 na chu, keiman alungthim u katahsah gamin amaho lunglam lamin achon jou tauvin ahi. Sappao a chu, they follow their own counsel, the counsel of their hearts ati. Alungthim dei lam un ajon tauvin, alungthim dei dan dan in achon tauvin ahi, ati ahi. Hiti kilhon chun tulai mite hon Pathen hi iga doh bol jiu chu na, Balaam style ahi. Pathen iga doh bol jiu, Pathen hiche langa sum muna ding khat, I mean, contract a sum muna ding khat, neokhat bribe pe ngai tan, ahilou le hiche langa sum adih lou vang chu hijeh in eivang kalah dem, kalah lou dem, tu chung chance kanei sun sun ahin Pakai, ga ti jiu na. I Pathen mi sa ta. Adih lou chu lai lungthim hi hege gu jiu. Ahile, chang 28, Rom bung 1 chang 28 a chun, alung uva Pathen het ding amaho nom lou ahiuvin. Hiche bang tah a chu Pathen in jong amaho lungchatveina lama apehdoh ahitai. Ibola Pathen lungchatveina lama apehdoh ham? Amaho dei lama che dinga Pathen in ibola asolpeh, aphalpeh hitam tile, hiche miho chun alung uva Pathen het ding anom pouve. Anop lou jeh uva Pathen in apehdoh ahi. Hezekiah tobang jong chu, Pathen in, na insung kisemtup tan tin, aman insung kisemtup chu thupi sa poi. Adam ding, ahoi ding, alal ding chu agel khoh joi. Hijeh chun ama athi jou chun alenggam chu achat asut gei in, ahal hal in Babylon khut a, ati ham, akikai mang tan ahi. Vetset umtah in Israel insung chu, lengte insung chu akibol tan ahi. Hijeh chun tuni khu hin Balaam jong chu Pathen dei bang chu ahet vang chun, kihet mosa tah in, kei kache kit in katin Pathen khatvei kadong thim thim nge ati ahi. Ahile Pathen chun, Balaam, nache nom mong le che in. Nalungthim najui nom a le jui tan. Kei sei chu nahetsah ahi, tia Pathen in ama chu ahin sol ahitai. Ahivanga chu, jingkah a chu ahung ahile, leng sottol te chu, sottol le te chu ana kiche mang u ta chu Balaam chu hung vai gei thim ding dan ahi jingkah a chu. Ahile, ama hi navena le khatcha um talou na. Chuche chu ama hi lungna val behseh in, kipatdoh a, sanga ana kigot a, lhai a del tho jing ta. Lengpa sottol le te chu sana dangka tampi hin choi te chu, gadung del tange, kipatdoh a, lhai jing. Sopite ho, chulai hi kasei nom chu ipi ham tile, Balaam hi Pathen in vel thum tah chance ape tan ahi. Akhatna chun ahetsah sah ahin, Pathen agadong, Pathen nache lou ding hi. Anina chun, khat te ho chu avel nina hung kit chun, ana jan gih ta diu vo tin, alho kit tan ahi. Pathen aphal pon. Athumna chun, jingkah matah chu lhepna um talou ahivanga chu ama in lhepna kisem thu in, khat te ho ana dalhah vang chu, adel lutna na in vel thum tah chonsetna lam chu ajon tan ahi. Hiche kah a chun Balaam hi Pathen misa tah in thu asei jijin, asei khat in nal kasai. Hiche ipi ham tile, hiche Minbu 22, number 22, chang 18. Ahivangin Balaam in adonbut in Balak lhacha ho jah a aseitai. Balak chun a-in dimset dangka le sana eipeh ding hijeng jongle, keima hi Pakai ka Pathen thupeh kalval a kachon thei lou ding, alhinglel jong kabol lou ding, aval jong kabol lou ding ahi, ati. Sopite ho, hitobang hin Balaam chu ana chon ngei ngei tale, tuni khoa Balaam hi van muna Abraham, Mosi ho toh toukhom ding ahi. Ahin hiche touna mun chu alhasuh ahitan ahi. Keima hi ka Pakai ka Pathen thupeh kalval a kachon lou hel ding, alhinglel jong aval jong kabol lou ding ahi. Tuni khoa eiho kitepna hi ding. Ahivangin, hiche kitepna muna chu Balaam hin alungthima agel toh akama phondoh hi ana kibang khalou ahi. Hitobang lungthona inei uva le vang chun tuni khoa eiho jong mithengte toh touna khom a, toukhomna muna itoukhom lou diu, mithengte touna itou thei lou diu ahi. Chulai a asei chu, Balak chun a-in dimset dangka le sana eipeh ding hijongle, sopite ho, in dimset dangka le sana. Balaam kilhepna chu sana tun. In dimset sana le dangka. Nang le kei kilhepna chu ipi ham? Gollhang ho dinga nungah melhoi tah hite. Nungah ho dinga gollhang melhoi tah hite. Achanu teu eipeh ding hijongle, achapa teu eipeh ding hijongle, natoh natham eipeh ding hijongle, ahiloule, tulai thu le la hai, thu le la boi jin, ama khut eiveng nante, aman eikithopi nante, aman eipui le nante, chulanga, ya mi khat koma thilpha khat ahiloule thil khat, favor khat dei jeh a chu eihon thudihlou khat chu kihetmosah um jing teu ti ma na. Hijeh hin tuni kho hin lhepna hi kibang lou ahi. Ijou a isei u, mi khat a dinga chu lhepna chu jabong khat jong hi maithei. Juhai khat maimai jong hithei. Kamcheng potdoh thei. Sopite ho, tuni hin Balaam chun ama dinga lhepna chu sana le dangka insung dimset chu ahitan ahi. Hijeh chun ama vang chu alungthim jouse akichai tan, alhohmang tai hiche sana dangka chu. Tuni khoa nang le kei lungthim alhohmang ti um am? Houin ihung jing laitah a jong ilungthim uva ipi gel thupi pen uvem? Kanung lhun lhun le chi kabol ding, Sunday le chi kabol ding, Monday le chi kabol ding, ipi gel um am? Ikhom theilou hilai. Pathen thusim theilou hilai. Gelthu theilou hilai. Ipi lung uva lu ding a. Chuchu ahi tuni khoa nang le kei sana dangka chu. Tuni khoa hi ipi ham Pathen thu ituisah theilou a. Hiche kan chaidoh teng le Pathen thu tui tange iti ipi um am? Pathen thu eidal tanpi a ipi um am? Tuni khu hin gel hitiuve sopite ho. Hijeh chun tuni khun Balaam banga lungthu inei uva, Balaam banga ngaidang inei uva, deidang inei uva le Pathen toh ikilhon khom theilou ding u ahi. Korinth 1 bung 10, chang 21. Nanghon Pakai khon le thilha khon a nadon kop theilou ding u ahi. Pakai ankong le thilha ankong a naum kop theilou ding u ahi, sopite ho. Balaam in chi abol ahi. Tunin Balaam nungjui vannoi a dimset in, hiche mite hon hiche kibol kit ahi. Eihon jong ibol chang u um kit ji tan ahi. Ahile lengpa chun, malaiya chu mi khat hi lunglhol ding le sum kipia, sana kipia, soh kipia, sakol kipia, gan kipia. Balaam chun sum adei be dinga chu aginchat ta chu. Chea chu, atamjo chu asol ahitan, na Balaam koma chu. Tulai pao a sei dinga chu, amaichang laitah a gep ahin, lengpa chun Balaam chu. Thil langa hung gep lou ahi. Tulai koi ho, ti ham khat chu, amai langa pat a gep jongle, ahepoi kiti, naja khah uve. Anung langa pat a gep hung hilou na. Amai langa pat a gep hung la hedoh pouve ti loi um chu. Chutabang chu, chana chu lengpa hin Balaam hi amaichanga gep ahin. Sana tampi apeh be a le chun, khatpa hi o cheh jing ta chu. Hiche suma lung kiholna ti dam, bribery kiti hi. Ahi lai a chu um jing. Tuni khang chan geiya hiche bribery na relevant jing chu. Mi khat nahet phah lou khat chu, hoilai ham khat na chin na, lakh 1 ham pen na, chi neibolpeh ti le. Has kang ta, aloi pha pen sanga treatment hoi jo nanpeh ding, nanbolpeh jing ding. Sum kitin thanei dan chu. Hiti chun, lengpa hin Balaam chu alhem tan, alungthim jong kipohmang tan ahi. Ahile, themgao chu hichana chu athoh thei ahile chu, aban ipi hung soh ta ding ham, ga ve hiti ve. Nang le kei chun ichan geiya thohna thei nei diu ham? Satan a kona kivendoh jouna inei lou dan u chu kaga sei nom in. Ahile, sanga chunga touva chu ache phei uva le, lengpa sotchol le ho chu masanga um nalai. Ama sanga chunga tou a lhei lhei le, vantil hi lunghang val a, vantil Pakai vantil, hiche Jesu Christa ahi. Chemjam kisahdoh a, lampi chu atin jing ta chu. Ahile, asanga chu, hiche vantil, chemjam satdoh sa, lam ana tin chu amu phat na chu kicha val a, lou jao langa, lampi a kona lhaisuh le. Balaam hi lunghang val a, asanga chu jep kita jep. Sanga chun vantil chu amu a. Pakai themgaopa chun amu talou chu. Ipi in amit chu sinpeh hitam, Pathen toh kimuto jing pa chu. Nei papsit. Tahsa nopsahna. Inchen louchen jo gelna chun. Pathen sanga inchen louchen gel johna chun amit asuhchatpeh. Ani veina chun. Ache kit, ache kit hon le lengpi lei, area na, farm, grape farm ta chu. Lampi neo khat cha khat ahi. Ajeh le ve a lengpi lei hi a chu. Ahile vantil ana din kit phat na chu, sanga chun apeldoh ji hetlou behseh phat lampi pang got got a thapal got a kinei intin ahile. Balaam chun la lampi hoisel amu a, vantil mu lou jeh a chun sanga chun lunghang a jep kit ta chu. Ahita chu vantil chu chedoh kit. Athumna vang hi lampi khat na vantil ana ding kit na. Ajet langa jong kihei theilou, vei langa kihei theilou. Lam neocha muna chu ana din ahile, chua chu sanga chu kicha val a kul den jing ahitan tol lang ngan a. Balaam chu lunghang val a sanga chu jep kit a jep a kakhut a hin chemjam um hen lang, nakisat lih jing le kalung ahe. Ahile chuphat ta chu Pathen in sanga kam chu ahin paodoh sah a. Ibola nang vel hijat pi hi nei jep jep jing ham? Nangma kapoh a, nangma soh a kapan a, tua jong nahinkho kahuhdoh hilou ham, ati. Balaam chun sangan paodoh lam jong chu he jing, helou khop hel in, ipi ham, alunggel chu kidang tah in, ama chun, sangan chu kakhut a chemjam le kathalih teitei ding ahi tin a, ale donbut nalai in, akinelpi nalai in ahi. Hiche pet laitah chun, Pathen vantil in, Balaam mit chu ahin hahsah tan, chang 31na a chun. Aman jong lampi laija Pakai vantil adin a, akhut a chemjam sadohsah a, akitoppi chu amudoh tan ahi. Chuphat in ama jong akon in tol a abohkhup in, alhun amai sulut jeng tan ahi, achaina in, ahin khong khong tai na. Chuphat in ama jong akon tan, ahile, chang 32na chun. Chuin Pakai vantil chun Balaam jah a aseiyin, ipi dinga nangman nasangan hi hitobanga thumvei jen naden hitam? Vetan, nangma lamtina kidintepi dinga keima hung kondoh kahi. Ajeh chu nangma lampi hi keima angsunga dingin lamse ahitai, atin ahi. Pakai vantil Jesu Christa chu Balaam koma chu, vetan, nalampi hi keima angsunga dingin lamse ahitai. Nangma hi tuni khoa hiche sangan hin nahuhdoh ahin, vel thum jen sangan hin lampi hi peldoh hihen lang le nang hi kakhut a chemjam a kasatlih tauva ding ahitai, atin ahi. Hiche pettah chun Balaam chu akon suh in, Pakai, keima kachonse tai, ajeh chu keima dou dinga nangman lamlen laija nadin jeh chu kahet lou hel ana hi. Keima kachonse tai ibola ti ham, ama in chonset chu ahet lou ham, tua chu ahin het pan ham Balaam in. Vantil toh akimuto a chu achonset kihet pan ham. Tinai sai lou hi. Jani langa kihet ta chu me. Lengpate sottol le ahung a chu ahet ta chu me. Vel thum jen sottol le ho nung ahin del a. Tua hi vel thum jen vantil in alampi ana tina chu. Ama dinga kigeldohna um jing jing. Kalampi hi, kasangan touna hi akah le lamlhanga lou jao lai lheilut pin, akah le bang eiphut pin, tun atou den tan. Kachena lampi hi tulai pao a chu omen, bad omen. Akivangphat tu hi de, kalampi hi. Kasangan touna hi ti bep siva ibol le le hi, kachena ding hi lolhing ding hi na. Kigeldohna thei lampi um um kom e. Ama kigeldoh nom lou ahi. Asum bouseh chu buipi phat a chu. Hiche phat laitah hi ama in achonset hi ana hetsa, Pathen a kona gamlhatna chu nikhat thua gamlha ahipon. Sotna pat a thupeh 10, akhat a apalkeh, apalkeh, apalkeh na chu pilhing ahi tin, setna a pilhing ahi. Revelation bung 13, bung 3 a hin. Achonsetna hai chu lunglha ahitai ahi. Chonsetna hai, achonset abol chu twi banga letlha ahitai ahi. Hijeh a tuni khoa hi alungsunga muthei lou um chonset chu muthei a achonchan ahi. Pathen thu palkehna hi Balaam hi pilhing setna um ahitai ahi. Hijeh hin tuni kho hin sopite ho, Balaam chonsetna chu vantil toh kimu nikho a akigeldoh ahipon ahi. Nang le kei jong ichonsetna hitobang setna chu ilungsunga dihlou chu kihe jing, Pathen in eihoupina chu kihe jing, Pathen in hiche te adei in, Pathen in hitobang thilbol adei in ti hi Bible a kona ihetsa ahi. Pathen Lhagao Theng in eihetsah, ilungthim a eiphonpeh jing, eikouna ijah jing un. Sangan banga chu, sangan imalou beh a gel pen chun ama hi ana huhdoh, ana huhdoh jing. Eiin jong lamsah lamlhang a imalou beh a gel ho chun ichonsetna eiphonpeh a. E nang chu don hih in. E nang jache hih in. Thilse bol hih in. Alam lou a sum hol ding ngaito hih in. Ju le sa ju hih in. Tulai a sum le pai ngailutna hi nasatah a kani lei. Igamsung a dimset bol hih in. Thina hi. Kani lei nabol a le tolkhat nahi. Tulai igamsung uva hin Pathen nam deilhen hi iha sei mama jing uvin. Pathen nam deilhen hi mong nam ti hi kave leu. Chonsetna hi igamsung uva dimin, tolthana dim tan, kani lei bolna a kon hin drug karbar nasatah in adim tan igamsung uva hin. Drug karbar kiti chu ipi ham, government in akha, Pathen helou in jong akha. Aphat lou jeh a chu. Pathen he ho chun toltha hi kihe mama ji. Ajeh chu, hichea sum kimu khu mi khat, pasal khat thina, khangthah khat thina, numei khat thina, mi khat inchen lamvaina, mi khat chagatna, mi khat adamlou a sum umlou a athipi lona. Ahilouleh mi khat hinkho chatveina, lamlhang lamsah a. Nel lou. Kida um ta plastic hol le le apan lona. Kihe mama jeng hin. Chijeh a vannoi a leng le lal ho koima sohcha lou ding. Chi drug karbar hi USA a nasa mama jeng hin. Donald Trump in Venezuela te abolna chu na drug karbar jeng. Drug business in sang mama jing, US in cartel dimset in. Melse vah ta tulai. Aiti a jong um jing sa hi, o chi, aiti khang khang a chi drug karbar nong. Tua hi Kuki te lah, i gamsung uva ahin chot lut hi. Nai chai nalai, kum 30 tabang bep nalai. Ahin hichi drug karbar kibol hi jouse ahin nam hi amang thei ti hi kilang jing jing. Apen a chu sum kimu, ahivang ajing nikho le hin. Hichi chon dihlou, lam dihlou a kona kimu sum, hijou a thupi vai sei um. Dihlou bol a sum ngai, dihlou bol a sum kilam ngailu a. Beor chapa Balaam lampi chu, hichi hi, hi peh nalai tun sang kia. Hijeh chun vannoi drug karbar, drug phatlou dan, chule i gamsung in drug phatlou dan, i hesoh kei na kisai mama jing in. Hichi va kona kilamdoh sum le pai, neh le chah, sil le chen chu. Hinna apang dihlou in. Thina lut thotho. Pathen, ka drug bolna uva, ka kani lei bolna uva, ka sum mu jouse hi. Nangin phatthei nei bolna, ka cha ka tu chan gei in building, in le lou kisahna, school kai thimna, lekha thimna phatthei nei bol o. Iti mai chu phatthei nei chan mai teu. Ahin hichi phatthei boh nei chan nau chu. Huhhingpa, mi huhhingpa phatthei bohna hitalou. Chulanga tolthatpa phatthei bohna hi tan hi. Tolthatpan phatthei boh thei hi sopite ho. Sum ngailupa chu sum a phatthei boh ding. Chulanga hinna pepa toh kikhenna dinga. Tahsa nopsahna ngaichapa chu tahsa nopsahna dinga chu mi ahin sopi ding. Minthanna ngaichapa chu aminthan theina dinga lampi ahin sempi ding. Tulai a satanic worship ngen pai. Minthang ho Hollywood. Ana sai. UN an na kitoh dan ho jouse. Eiho houbung kisan gei ahi. UN in. Alangkhat a UN control bol chu satanic ahi ho ngen he. UN in houbung, eiho Seventh Day Adventist ho tulai nasatah a control ding kisei he. Oh. Eiho, chulai lah a, ichonset iphatlou ho chu, thil khat koi jing khat. Asang penpen mun, sang penpen mun, thupi penpen, igeh kingai sang penpen ho lah a Satan in nasatah a natoh ahitai. Hiche phat lai a hi nang le kei in, thina hinkho Christa toh kiguijopna lampi chu, ikivet phatlou va, ikihon phatlou le, itin amang jongle, Lhagao solchahna, Christa toh, Christa hung teng le ama toh inkhomna lampi chan ngei ngei lou ding. Bible chang khat in, Galati bung 3 chang 3 in. Lhagao a kipana, Lhagao a kipana chu tahsa thua nachai diu hitam? Lhagao a kipana chu tahsa thua ichai diu hitam, sopite ho, tuni kho ahi. Chang 3na chu. Nangho chu tabang lom a chu lungthim pai a nahiuvem? Lhagao a kipana tahsa phei a kichai a nahiu hitam? Nanghon mo jenseh a hesoh genthei nathoh u hitam? Hiti chu ahile, mo jenseh tah uva nahi tauve. Sopite ho, tuni khon kigel pha hitiuve. Kukite society jouse alen val behseh. Seventh Day Adventist sung behseh jong len nalai hi. Eiho houbung hi Seventh Day Adventist Church Manipur sunga um jouse hi ithin lou nau tampi um ahitan ahi. Hijeh hin kisuhtheng angai tan ahi tuni kho hin. Balaam nungjui ngen hitauve hi. Pathen thu toh leiset ngaina, leiset lhalelna hi ineh khom u ahitan ahi. Tuni kho hin sopite ho, kisuhtheng na ngaito ta hitiuve. Balaam in ana sei chu jui ta ngei ngei le, ichan gei a ama huhhingna chan ding ham? Keiman vang ka Pathen thupeh chu akal val kachon thei lou ding ahi, alhing le la jong kabol thei lou ding ahi ti chu tuni kho a ithupi u ahi ngai ahi. Sopite ho, Balaam chu achai chai na in, lengpa koma kalhung tan. Lengpa chun, ven, Balaam, nang deisah tah kahin bol lai, bol a nahung jing lou ham? Ken kapeh lal ding ipi um a nangaito ham? Sopite ho, koi ham khat hiti chun eihung hou tale, kei jong thengtah a kamoh deh jou lou ding. Kajam a kajam tho lou le, kadeh jou lou ding. Hijong in jong kasei tai. Mi khat in eihin jol teng le eihin jong kihouse thei jing lou. Hijeh a chu ana hah hah ahi. Pathen miho chu Pathen in lampi asempeh jing. Tuni jong Bible chang khat a isim tauvin, Corinth khat bung 10, chang 12, 13 vel a chu, lhepna kiti hi nadou jou kalval u Pathen nakoipeh pouve, ati ahi. Tuni hin Balaam tabang tampi um tan ahi. Balaam tabang tampi um tan. Balaam chu Pathen mi ahi vangin tuni hin, Balak kom ajui a amanthah chu Bible thusim a ihe tauvin, isei tauvin. Tuni hin nang le kei thusim jong Balaam tabanga, Balam pun lapdom san ding, balam tabang a hinkho na mang ding. Phat khat chun Pathen mi ana hin, ahin phat khat chun lhepna hat behseh jin lhepna chu ana thu tai. Tia kisei ding lai. I jao nom em, nang jong na jao nom em, kei jong ka jao nom em? Ka nom poi kei vang. Lhepna i chan in hat jong le, lhepna thu tun tun a lhepna jong thipi ngap cha ding a, Jesu Christa banga thipi kham til ding a, hinkho kipe doh ding ka nom jo na hi. Sopite ho, keima dei bang hilou a, Pakai nangma dei bang hijo hen ti ngam u ngai. Hijeh chun Jesu Christa in Pathen koma tao chun Pathen, nangma dei bang hijo hen ati chun, gentheina jong kisan tha tan ahi. Thina jong kisan tha tan ahi. Jumna jong kisan tha tan ahi. Tuni khun jumna i thuh ngap lou jeh uva hi, lhepna i lut u hi bou hi nei. Jachatna i thuh ngap chat lou jeh a lhepna i lut u hi bou hi. I inchen diu ha gel behseh le Pathen ahi bou hi nei, inchen ching sopite ho. Phattheibohna kiti Pathen eipe u hi bou hi nei. I cha i nao ding gel behseh jeh uvin Pathen a kon i gamlha uvin ahi. Pathen tahsan louna hung leng lou jeh. Ahin cha le nao hi koi ham ahin veng a. Koi ham acha nao veng jou a. USA President pa jong acha nao kiven jou lou. Athi ta ding nikho, asun a thi jing thei. In chu sanga pan hung kile lheh koi ham veng lou ding. I cha nao hi Pathen ahin ven ahi, i mu lou kah tam jo ahi, amaho hin koma lou bou in. I mit toh i cha nao kisutu jing se. Lekha thepna ding hetna jong chu, koi nan pe ding ham Pathen in hiche lai lungkon a nahon teng le bou. Hetna nei ding bou chu. Khulanga pat a hin pe thei pa chu, ama koma i thum diu chu me. Eihon ama chu i heimil uva chulanga direct a i chateu. Lekha sim in officer hi in, chulanga inchen louchen sim u te ta i got got uva, chunglanga pa jao lou a plan sim ding jing. Sopite ho, Pathen hilou ham, phattheiboh a. I phung gui u, i chang gui u, Pathen hilou ham. Ahin kah a, ipi ham, saupi tah hin chomsah ding a. Tuni kho hi nu le pa phattheiboh a jong Pathen ahin, cha le nao eihinsah u. I chate jong a inchen louchen hin sem ding a chu Pathen ahin. Eiho mu phah lou a, i tu i cha khangnou leiset hung sona hi jongle. Phattheiboh ding a chu Pathen hilou ham. Nang le kei chan i chate i vetkol a, i chate i mit a i mu a, i mit a suhtu jing kei. Hithei lou, Pathen tahsan hiti ve. Balaam jong chun, kate kona, kate thi kona, ka inchen, vet nia khat nom hen lang. Ka chate jong gel in katin. Ka tute jong genthei behseh in Pathen na hichan a katoh a. Chomkhat vet nom sao hen lang. Ka khu vang mi kithopi ding ngaicha tampi, galjam tampi um in. Amaho ding ve blanket chong nge ti mai thei. Tulai pao a chu. Ahilou le houin sah ding ngaicha Pathen a dinga houin sah ding tampi um in. Sahlang te, lhanglang te, Pathen a ding nasatah in ken jong sum pe thei tang katin, contribution bol thei tang kati, tia gel mai thei. Sopite ho, Pathen in nang le kei, chule Balaam ngel, eiho building angaicha pon, eiho blanket angaicha pon, eiho thilpha bol ngaicha pon. Pathen in neh ding eipeh uva, eingolsah lou jeh uva, ihin bol u ahi. Nang le kei chunga hi Pathen in, Pathen kingai dih lou hi. Pathen ijakai i um masanga pat a leiset hi semtuh sah a sem jouse la hitan ahi. Tuni kho hi Pathen in natong in kathu nit in ti bou a eikou bou ahi. Hijeh hin tuni kho hin Balaam nungjui jouse hin thilse hi, thilpha dan hi koi tauvin ahi. Drug karbar, kani leibol, thilse hin koiman koi tapon mi khat in asei in. Rickshaw check ana bol le. Police ho hi. A check bolna chun, kani lei, kani ijat khat mu khat na chu ama na mu kama. Gangtah in 10,000 nei pin ko ti lou le chi, kaman din he ti le, numei nu chu 10,000 le lo jin. Pang kha kisa dan chu 10,000 ni khat amu chu. Ahile, chuti bang chun, mi tampi kahe. Kate, nangin sum muna dinga sum nahol lou a, napang, hiche lai chuti bang chance nabel mu kit ding ham. Lakh 1 muna ding, lakh 10 muna ding. Chance namu kit tah le, hiti bang chance chu, nahinkho kisemdohna, na inchen kisemdohna, ipi bol a nalhasam, mingol kiti, tampi kaja jing e. Sopite ho, vannoi in tuni kho a thilpha ti hi, thilse jouse hi. Thilpha na lang kilang tai. Sum muna ding, inchenna ding le thilpha jing jing angaito tauvin ahi. Sun kisan jong hi jan ahitan, jan kisan jong sun ahitai, tina sei tai ahi. Isaiah bung 5 chang 20 a kon. Kilebul ahitai sopite, i vannoi leiset kilebul ahitai, tuni kho a officer pa hung tahsan thei talou, MLA pa hung tahsan thei talou, khulanga haosa pa hung tahsan thei lou, khuchunga pa hung tahsan thei talou, hou lamkai ho mo tahsan jing thei talou. Tuni kho a i tahsan diu chu hiche bouseh hung ta chu sopite ho. Hiche bouseh hung ta chu chinpi sei am ti chu hung ngai ta. Ajeh chu mite hi vana le achang changa din lou le hin. Mi chunga kingai tapou jouse chu thu dinga hung ta chu. Ajeh chu mi kiti chu chonpha um talou. Mi kiti chonpha um talou. Chijeh a hi Ezekiel lekhabu a kon Pathen in asei in. Hiche lai ni nunung ati nai. Hiche lai phat chun Job ana um hen lang hile. Daniel ana um hen lang hile, Chule Noah, hicheng thum, mitheng chungnung ho, ana um u hen lang hile, amahon midang koma Pathen thu ijat in sei jong le phachom lou ding. Amaho le amaho bou kihuhhing ding. A u anao kisan huhhing jou pouvinte ati chu. Ijeh inem itile, ibola huhhing jou lou ding ham? Chonsetna nasa val, tulai phat tabang, koiman Pathen thu ngainom talou. Koiman Bible thu itui talou i chu. Koiman hiche phet u te, tun la Bible study bol te, mi jam jing. Tun la network neokhat bol te, bin ahilou gamsung thu neokhat. Hole ma te, mi tui jing. Sei ding tam jing, angainom tam jing. Tu phat hi Jesu Christa hung ding thu sei ding phat ahina, ahi lai tah hi chu. Vannoi thilsoh jouse ahet u tah chu. Ahivang tu phat a hi Pathen thu ngai ding lhom. Hijeh a Matthew bung 24 chang 37, 38. Noah khang tabanga Jesu Christa ahung ni teng le mite hi khang thut ding u. Athiu toh, akhahdoh ni kibang ding. Ati. Tuni koi ham Pathen thu lunglut na? Koi ham Sabbath nit ding thusei a? Koi ham Ten Commandment? Koi ham Jesu Christa ngolpiu te? Koi ham Pathen thu ngolpiu tiuvin? Koi ham neh le chah sangin Pathen thu buipi taute tia gel a. Sopite ho, ahadan, ahadan, Pathen in hiche langa hi eipui cheh cheh nalai diu ahi. Tu sanga hi, ahi behseh i jo ai che, ahi behseh a hung um nalai diu. Hiche pa vang Pathen thu hi angolpi e. Khatvei la chana chu mi mun khat kaga chen e. Nangho nasopi pau chu Pathen thu ahung sei in, kapachat lheh e tin. Kei kakipah tho in. Nasopi pau chu min chu seida jing kate. Ahivang ama khu Pathen thu bou asei in, ahi behseh in. Kihoupi hah e tin. Ipi ham? Pathen mi deitah chu Pathen thu jeng bou ibuipi a, Pathen thu jeng bou ineh a idon teng chu mite mu dinga chu vannoi a, vannoi thutui ho chu Pathen thu bou hung ne jing ho chu aneh dan kibang chu. Ahi behseh in. Amaho deidan Pathen thu hung kah le sei na kah, leiset thu hung sei na kah le sum hol dan thu na, thil dang topic chom chom, item chom chom kihoupi hen lang hile. Athiu chu hilou chu me. Pathen mite dinga chu Pathen thu jeng, lhagao mite chun lhagao thu jeng agel uvin. Tahsa mite chun tahsa mi thu jeng agel uve, Rom lekhabu bung 6 bung 7 a koi pen. Korinth khatna bung 1 ma. Vannoi thu chu lhagao mite dinga ngolna ahin. Pathen thu chu vannoi mite dinga ngolna ahi kit e. Sopite ho, chi ai, eiho hi mite toh kibang thei talou chu. Chijeh chu Pathen thu ahi behseh e tia iloi pau chu, na isopi pau chu. Ahin sei chu kakipah chu. Hinge ahi behseh e di. Tua ahi behseh chu imacha hi nailou. Chomkhat jou le chu sanga chu ahi behseh, ahi behseh hung nalai di. Ajeh chu Pathen thu jeng ibuipi diu, Pathen thu jeng ineh diu, idon diu. Pathen thu jeng tulai pau chu ingai diu ahi. Chuteng le chun miten eimu dan u chu jat chom ta ding. Pathen chate seijui, Christa nungjui ho banga, ithanop nau, ikinep nau, ikipeh jou nau, Pathen naitoh nau, ihanchan dan u chu hung kibang cheh cheh ding. Chuteng le chun Jesu Christa hung teng le, la thei dol tah hi diu tan ahi. Sopite ho, hijeh hin tuni khu hin, lampi jot nau hi, hoilai ilhun tauvem? Ilampi jot nau hi, Balaam banga, tuni khu a thilpha bolna dinga sum ihol ahi a le chun, Pathen in thilpha bolna diuva sum chu, hiche sanga chu adei jo chu, ithunun nau dei jo ahi. Balaam hi vel thum jen Israel asamse tai. Israel sapse dinga hi vel thum jen hi lengpa hin akou vanga hi vel thum jen hi Israel phattheiboh tan. Akamchang a chu thil dang lengdoh thei talou chu. Israel chu vel thum jen phattheiboh phat chun lengpa lunghang behseh in, ibola nang Israel hi nasapse ham? Phatthei naboh ham, ken asamse dinga kakou neilou ham? Kasum le pai jong thona kasen tah chu le em ati. Ahin, hiche lai chun Balaam hin lengpa koma asei kit tai. Ven, Israel te Pathen in agaosap pon ahi vangin, Israel te agaosapna ding lampi chu, chonset sah le chun, nachanu te sol in lang, adeichatna ding, achonsetpi na ding uvin, chule nangho chondan chu polut sah le chun, hiche a kon chu Pathen in, amaho chu hin gaosap tante tia, Israel chun chonset sah chu Balaam ahitai. Pathen themgaopa chu, tuni khun achaina chun, Pathen mite dinga melma len pen, Pathen mite chonsetna puilut chu, Balaam lampi lhunpi chu, hiche themgaopa chun ahitan ahi. Sopite ho, akidan dan chu na, akidan dan chu. Tuni hin Balaam lampi a koi koi che ding ham, Balaam pun la koi koi in topsang ding ham? Balaam chun hiche nikho a hi Pathen koma kile thei nalai chu. Ahivanga chu ibola kile thei talou ham? Adam pet a kile thei nalai. Ajeh chu achena chu ama lunglam tah achena chu gamha val behseh in Lhagao Theng in achunga na atoh talou ta chu. Abul atil a chu Lhagao Theng in achung, alungsunga na atoh ache hih in. Ati a chu hung kile hei ding dan ahi. Akile hei ding phat chun kile hei tapon. Ache thu cheh cheh in ahin. Hijeh chun tuni khu hin. Ama in Israel te tampi achonset sah in Pathen gaosapna chan losah tan ahi. Hijeh chun Balaam chan ding chu ihethem tauvin. Vanmun a achunga iti thu kitan ding ham na. Sopite ho, tuni khu hin ga gel hitiuvin, sum ngaichat hi thi nai bouvin ahi. Sum deichatna hi thi nai bouvin ahi. Timothy thot khatna bung 6 chang 9 chang 10 a chun, houlung go ho vang chu lhepna thangkon ngolna tintang le suhset nomna lama alhalut jiuvin, mi ho suhgamna le manthahna a alhalut sah jiuve, chang 10na a. Ajeh chu sum ngailut hi setna jouse bul ahi, hichu mu ding kihambolna jal in, mi kimkhat tahsanna konin avahmang un, amaho le amaho lunghemna tahtah in akisun ji tauvin ahi. Sopite ho, vaichat galsat kiti hi hah in ahi. Eivang vaichat kiti Jesu Christa hung chan a hi vaichatna hi um nalai ding ahi. Kei jong kavaichat ding, koima kilhing lou ding. Ambani in ana damsot na le sum ana hol hol nalai ding. Kalhing tai ti lou ding ahi. Hijeh hin tuni khun vaichat gal isat diu ahipoi, Christa in eikoi piu, lhagao gal joh isat diu. Chonset, setna gal joh isat diu ahibouvin ahi. Hijeh hin tuni khu hin igel phakit u hitiuvin. Igel phakit u hitiuvin. Pathen kom lama kihei leu hen Pathen in itin amahon lampi eikoi piu ahi. Tuni khu hi Balaam akouna hi, Balaam akouna khat beh kaga sim kit nom in. Minbu bung 22 chang 32 na chu. Chuin Pakai vantil chun Balaam jah a aseijin, ipi dinga nangman nasangan hi hitobanga hithum ven jen naden hitam? Tua kadei laitah chu hiche hi ahi. Vetan, nangma lamtina kidintepi dinga keima kahung kondoh. Keima hung kondoh kahi. Ajeh chu nangma lampi hi keima angsunga dingin lamse ahitai. Sopite ho, hiche kouna kisan jong hi Pathen ngailutna kouna ahi nalai ahi. Balaam chu chemang nailou ahi. Pathen in ama chu kinungle dinga asol nom nalai ahi. Nalampi hi keima anga lamse ahitai ti hoitah a aseipeh. Ahivang Balaam in hoilang ajot am? Akinungle pon ahi. Balak lenggam lang chu ajon thouthou nalai ahi. Ahin Pathen in, nangma deidan in chetan, keiman vang hun ama kabol lou ding nahi. Nadei lampi kilhen in chetan ahi. Hichun aman chun adei lampi kilhen tan Balak lam chu ano tintun jengin ahi. Eihon vang tuni khu hin Balak lampi lam iche lou diu. Pathen eikounau hi ijah uva le ikinunghei jeng ding, ichonsetnau a ikinunghei jeng ding. Hiche lai khu mun jong hi ichonsetnau tampi um in ahi. Adeh a tulai natna hi ivei uvin ahi. Hijeh chun Pathen ikounau ijah hih uva le Balaam banga iche tentun a le sum le pai, dangka in dim jeng chu ilungthim uva ikoi uva iche tenten uva le itin amahon le eiho dinga kilena lampi umlou ding. Lampi a chun vantil ana dingin ahi. Sopite ho, Balaam chu ana tin chun, nang le kei isei maithei. Tunin vantil chu ana um le Pathen chun eingailut mong hile ibola ka lampi a atin louva. Hiche lai lampi kabol ding khat, kangaito khat chu ipi ham, ahin kipelsah thei lou ham? Ahilou le, Balaam chu Pathen angailutna vantil khat solpeh chu la, kei vantil khat in solpeh loupi chu la, in solpeh le pha dinga iti maithei. Sopite ho, vantil Pathen in ahin sol mama hi. Houbung lamkai ho jong hiche thu a hi Pathen in ahoulim ahi teng le vantil o chenga ahoulim sah ahitai. Insa inlhang in jong, khosanga jong, lampi a, dukan lah ham, mi kihoulimna jong, chonset, thil dihlou bol a kilamdoh. Houna phapoi kiti chu ijah uva le hichu Pathen o ahitan ahi. Hijeh chun tuni khu hin kouna o ijah laitah u hi eiho dinga, eiho dinga sochatna lampi kihon laitah ahi nalai in ahi. Sopite ho, tuni khu hin Balaam lampi hi tijat um mama jingin Pathen in vang hiche lampi hi lamse ahi ati tan ahi. Lamdih khat bou um in ahi, Jesu Christa. Jesu Christa a chun keima hinna thudih lampi kahi. Keima lampi chu hi kahi. Keia chelou chu koima Pa koma lhung ngeipoi ati in ahi. Hijeh chun tuni khu hin Pathen khon toh Satan khon a chu idon khom theilou ding. Tuni khun kigel pha hitiuvin, tuni khu a kasei hi, changmel a kasei lou vanga ipi kasei hi nahesoh kei uvin. Imimal vang kigel diu ahi, keima jong kigelna ahi. Tuni khu a ken hiche lai kasah vanga hi, keia dinga lhuhna ding umlou hilou hi, kalhuhna ding tampi um nalai hi. Sopite ho, i kitaopi diu hin tin, Pathen thu theng seina i von skin Pathen phatthei boh pi tau hen.